Buenas, hola a todos y a todas, bienvenidos a un nuevo vídeo. Me estáis preguntando muchos cuándo va a llegar la siguiente parte de la rectificación del bloque de motor de chocolate. Os pido un poquito de paciencia, son vídeos complicados de hacer, pero en cualquier caso os dejo aquí un pequeño short para que disfrutéis viendo cómo es este tipo de trabajo y qué artesanía tiene. Un abrazo a todos, suscribiros para más contenido.